tutaj Kapitan SG i witam was w dzisiejszym odcinku. Gramy w mini gierkę, tak jakoś. Sycyby, nie wiem jak to się mówi, bo pierwszy raz to gram i już obczaiłem mniej więcej o co chodzi. Tu się wybiera klasę, tu weźmiemy sobie Creepera. Mniej więcej tak, obczaiłem. O, jest podwójny skok. Wow. No nie, tylko miksturki. O, jest! Nie dadłem. Jakie cienki z tego, no ja nie mogę. Człowiek kaktus. Nie. Na razie mam tu. Oscar Hogwarts 2. Może spoczko. Jeszcze nie obczaiłem dokładnie tego podwójnego skoku. Ale myślę, że jakoś nam się uda. Takim byczem. No nie, dedlne. Jak to możliwe? Jak lamię po prostu, ja lamię. Nie, jedna chyba jedną klasę wybiorę. Jakie lamię. O, sklep, co możemy kupić? Ktoś mi wbił do pokoju, ale już się wytnie. Wybieramy, dobra, VIP nie. Dobra kaktusa. Albo jeszcze możemy golem. Nie wiem jaka to jest ręka, więc musiał bardziej do nie pożałem co to jest za ręka, ale mam nadzieję, że dobrą klasę wybrałem. Wow, i znów zdupiono. Wiedziałem, znów zdupiona klasa. Nie, moja klasa nie jest zdupiona, ale mówię tutaj. Mega! Jeszcze nie mam dużo FPS-ów i po prostu lagi. Muszę mieć po prostu bardzo dużo FPS-ów do moich kompa z NASA. A ja nie mam kompa z NASA. Jest dady! Zabiliśmy szybciora. No nie, ej, kto to? Ty, chabę. Ej, on zabił chyba kaktusem, ale ulepszonym. Tylko mi się przydał VIP. Jeśli będzie wam się podobało to, jak gram, to będę więcej tego nagrywał. Z kwarcu. Teraz jest dede. To się nazywa nieszczęścia. Kaktus ma do dupy, to chyba ma zrobiony mecz. LOL. Nie wiem, chyba tam nie zaskoczę. Taki byczyn.
Fuck it, by. A jak tam na dół skoczę? No, ale nie chciałem, żeby on mnie zepchnął. Dziękuję. Cię mój. Dobra. Uaa, daj. Nie wierzę. Delty? A nie, samolot. A takie, o, delty. Delty samolot. Dlaczego mnie bije z delty? To nie jest taki Szymonolad. Nie wiem, nie będę robił cięcia, żeby tam szukać ręki, że widzimy się po cięciu. End sobie tu Endermana do endu. Tak myślę. Albo chociaż nie. Blaze'a. Mamy podwójny skok, no to... Fucking bitch! Jak to możliwe, nie? Ja papier. Nie wiem, gdzie się tu dostać. Nie dobrą miejscówkę. Dobra, proszę. Jaki cel? Argon wyginął. Nie kontroluje czasu, więc będzie lipa. O! A, daj, ja. Kurde! God damn it! Jaki celny. Jest tutaj dużo endermanów jest. Pająk jeszcze spoko, może się spinać czy coś. Spinać! Spinać! Nie wiem, czy nagrywa mój głos. Fucking bitch pająk. Dzięki. Bo ostatnio coś mi się zepsuły. Słuchawki bycia. O, dalej ty chamy. No co? No co ty mówisz, golemie? Ty goddammit. Pym. Lol. Ej, ty dobre. Tylko... Myślałem, że podskoczę. Oj! Golem ma dobrze wysoko. Nie, ogar w klawiszach, nie. Klikam 1000 klawiszy naraz i... A nie, kupcona. Co ja gadam? Kapitan jednego zabiłem? Co? To niemożliwe! God damn it.
I kto to jest? Creeper. Nie, nie jest Creeper. Koniec gierki. Dobra. To dziękuję. Dziękuję, to tylko był taki wstęp. Może jeszcze nagram z tego taki trochę króciutki wstępik. No to w ogóle nie był wstęp, ale taki filmik z tej gry, żeby się zapoznali. Serwera nie będę podawał, albo może podam. No w opisie będzie serwer. No to albo nie podam serwa. Aha, będę chamski i nie podam. To dziękuję. Na razie. Cześć. Buziaczki.